Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pli bèl richès a'w, sé vi a'w. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pli bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon, big up, big up, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt? Nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, Larényon. Nou ka voyé lanmou tout koté, a Giyàn. Nou ka voyé lanmou, lanmou, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, 91, 92, 93, 75, 77, Granjé Gonès, Roissy, en Brie, Tain, Créteil, gwo bizou. Sénégal, o Kongo, Mali, tout Lafrik. Ében, jòdla la, nou ka atann apèl a zòt o 05 90 96 10 10. Alò, ni onlo moun ki di mwen tchika, tchika nou ni ma a'w tchika, tchika nou pé pa ankò tchika, nou ni ma a'w èvè sé koupi a Extella, nou ni ma a'w, sa ka abimé aparèy an nou. É lè sé pou ban nou an favè, yo pa ka ban nou an favè, fò ba yo gran lajan a yo pou péyé fakti a yo. Ében, ni onlo moun ki èksédé, ni onlo moun ki ni ma a'w, en. Simenn dènyè, an té ka di zòt sa, kè pandan yo ka pran kouran-la, défwa yo ka oubliyé kè ni dé moun ki alité, ni dé moun ki an ospitalizasyon a domisil, ki branché si dé machin, ni dé moun ki bizwen kouran-la pou pé travay, paskè lè pa ni kouran, ben pa ni entènèt, et cetera, et cetera. Lè pa ni kouran, ben yo pé pa péyé pa carte bleue, et cetera, et cetera. Donk ankò, ki moun ka péyé sa ankò? Sé pèp-la, pèp-la ni ma a'w, ma a'w, ma a'w, ma a'w. Mwen, man ka risèvwè on pakèt apèl dé moun ki èksédé. É sa ka ni onlo konsékans, kwa. Ni onlo konsékans, en. Vwala, donk, nou ka ouvè tibwen téléfòn-la pou pèp-la pé palé, paskè pèp-la bizwen palé. Sé pati di koté téléfòn. 05 90 96 10 10. Voilà, alors n'hésitez pas à nous appeler pou zòt pé èksprimé zòt. Allô? Allô, allô, allô? Allô, allô, allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Allô, c'est Galos, comment vas-tu? Ça va, Audrey de la Martinique, kijan a zòt? Oh, tu m'as reconnu, hein? Bien sûr, bien sûr. Eh ben, je t'envoie amour, gloire et beauté et santé. Alò, kijan biten-la ka pasé an Matinik? Ében, la menm mannyè an Lagwadloup, en, ben. Atann, zòt ni koupir a kouran osi? Non, non, i pa ni koupir de kouran. Paskè fò sav kè nou san dlo, nou san kouran, nou san, yenki pwoblèm, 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 yenki pwoblèm an péyi-la, wi. Mé man pa chanjé si man di'w bonswè, bonswè Siganos, bonswè tout la Kanal 10, tout Lagwadloup. Ében, nou ni limyè pou lè moman. Bon, dé tanzantan, ni dé sèten koté pa ni dlo, mé sa ka alé. Dakò. Sa ka alé, mé ou sav ni toujou pwoblèm, ni pwoblèm dlo an Matinik osi, en. É pou lè moman, bon, yo poko pran limyè, mé toujou menm biten, menm bagay, en. Sèten kou, sèten bagay ka pasé Gwadloup, ka pasé an Matinik, en. Mé sèl bagay, apré, bonswè ba Nicolas. Nicolas, émisyon'w lan, man gadé'y byen, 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 byen. Man rigadé'y lè swa. Ah, pou Jaden, pou Jaden. Ok, wi, pou Jaden, wi, vas-y. Bagay-la té trè cho é man santi ke tout bagay-la té byen, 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 byen. É ke konklizyon man fè, ni on jan dè bagay politik andidan'y. Mé kanmenm, dépi yo kay pran sa an men, ti boug-la ni 32 moun ka travay ba'y, man ka mandé ke yo fè an, 32 moun ka travay ba'y, é plis dè 40 moun ka travay alantou a'y, paskè ni onlo, onlo patnè ka travay avè'y osi. Wi, mé non sèlman nou ka di 32, 32, nou pé mété'y miltipliyé, piske chak moun-lan ni tjanm a'y, ni pétèt ki ni dé, ni pétèt ni yonn, nou ka mété sa a 60. Sa vé di 32, nou ka miltipliyé, sa ou di. Dakò, wi, wi. Paskè i ni lè koup, yo ni ich, ou konprann? Alò, mwen, man ka touvé ke bagay-la té an mannyè, mé misyé-a ki ka akonpanyé'y la, fò i toujou akonpanyé'y, é sèlman té lé di, si ou té ouvè antèn-lan, sé pa maché tousèl, toujou maché épi an moun. Pou yo pa di, i fè yo faché, toujou mennen an moun épi, é menm si i pa mennen an moun épi, toujou mété téléfòn li sou on mannyè. Paskè fò fè atansyon. Épi, paske ou pé pa di mwen sèten moun ka rété la, épi sèten dòt pa ka rété. Donk, sa sé, é pwoblèm-lan ki ni an, sé paske prèmyé mè-a fè travay li. Sé sa ki ka alé la. Alò, mwen ka mandé ke lè i ni rézilta, fodré i vini pòté'y ba nou andidan télé-a, en. Dakò, pa enkyété'w. Épi mwen ka voyé bèl bonjou ba tout moun ka kouté mwen, sitou Joël de Gros-Dissart. Dakò. Épi Thérèse osi. Dakò. Épi tout moun ki ni pwoblèm, tjenbé, épi sèl bagay, lé zadministrasyon, tout sé moun-lan la, moun ki ka ni pwoblèm de taksi, isi an Matinik, sé zafè pa ni loto, en, man oubliyé di'w sa, si Ganos, pa ni loto o sant, pa ni loto Sen-Jozèf, pa ni loto Chèlchen, sé tout anba kannal, é i sifi ke an lòt transpò, en, nou vini, épi bagay-la, tout bagay-la pétèt ké antré dan lòd, en, paske fodré tout bagay-la antré dan lòd, paske sinon, é délè ou ka twouvé an moun ka maché an lari, i ja pèd tèt li, i pa ni tout, sé pas pwoblèm, pwoblèm, alò, délè yo ka pèd tèt yo, en. Sé sa ki ka alé la, é fodré sé moun-lan mété kò yo byen, aske bagay-la pa tounen vinèg, sé sa mwen pé di. Dakò. Ében, Audrey, nou ka voyé an gwo fòs ba'w, dakò? Yes I, ou osi, an ba'w an pakèt bizou. É big up la Matinik, big up 972, ansanm, ansanm, lanmou. Ében vwala, pa ézité kriyé nou, 05 90 96 10 10 10, 96 10 10. Kriyé nou! Ében vwala, ni anlo moun ka voyé mésaj, yo ni ma, aparèy yo brilé, yo ka sibi an pakèt domaj kolatéwo akòz de la coupure d'électricité, yo pé pa travay, ében, ka li sé mésaj-la, en. Donk, zòt pa ézité osi kriyé nou, en. En? Vwala. Alo? Alo? Donk, lè zòt ka kriyé nou, koupé son a télé-la, pou nou pé palé, pou nou pé tann zòt byen. Sé pati. Alo, alo? Ében, nou ka atann zòt, nou ka atann zòt, ében, vwala, ében, mwen an pansé pou tou lé papi, tou lé manmi, pou tou lé moun ki tousèl a kaz a yo. Paske fò nou sonjé osi lé moun ki tousèl a kaz a yo. Ni anlo, anlo granman, anlo granpa ki ja tousèl a kaz a yo. Nou konnèt klima de sékirité-la ki ka rényé adan'y la. Lè zòt koupé kouran-la, mé ka zòt ka chèché konsa? Ki konsékans a sé biten-lasa? Sonjé lé moun ki tousèl. Allô? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Capesterre. Capesterre. Oui. Ok, le prénom? Mirlène. Mirlène, ében, nou ka kouté'w, vas-y. Mé Chicanos, an ka kriyé'w, mwen di'w, dépi té ka pasé la, nou pa twouvé nou a kolè, en. A Kapèstè, i mérité sa chanjé tibwen, lé pwovizè, lé timoun ki ka mennen adan lékòl, ki ka osèlé moun, ki ka mété non a timoun dan lé ékri toupatou. I fò sa arété tibwen, twòp timoun ka tjwé yo, yonn ka tjwé lòt apré. Atann, atann, an pa byen konprann. Réèspliké nou sa. An di'w konsa, wè. An di'w, mwen di'w an dirèk, an di'w konsa, i mérité pou sa, sé Mirlène de Kapèstè. An ka kriyé'w, mwen di'w konsa, ni sèten biten ka pasé a Kapèstè la. Èskè ou arété sa, nou pa nonmen non a moun isi, kolèj, en. Paskè kon nou pa konnèt. Mé nou ka palé, i mérité sa. Lè ou ké palé, moun-la ké konprann, lé konsèné ké konprann. Kè lè nou té lékòl, pa té ni zafè timoun ka tagé non a moun, té ka palé dè moun. Sé té fanmi a moun, lè ou vwè nou té mal fòmé, té ka fouté nou an volé. É té ka ni dé sanksyon. Nou pa té ka fè sa nou té vlé. É la, ka ka pasé? Wè, lè ou vwè, wè, an ka èspliké'w. Lè ou vwè, wè, kon ti di, on timoun ka vin pa di fanmi a'y on biten. Pon moun pa ka lévé lè ti dwa. Sé lè tout biten-la rivé. Swa ni konba, oubyen swa ki ni timoun ki ni biten, sé la tout moun ka entèvni, yo ka di si yo té sav. Mé pou mwen, a on moman doné, tout biten-la ka rivé. Adan lékòl-la, ni pwoblèm ka pasé, asèlman, mé ka ka pasé, asèlman alò? Wè, asèlman moral, fizik, é machin, ki non sa ankò, é vèbal. Asèlman moral, fizik é vèbal? É vèbal. Vèbal. É kijan pon moun pa méyé dè sa? Lè ou pa palé, yo ké di'w, bon, sé timoun, sa ké aranjé. Mé sé kon la, la, sé, yo pa rann kont kè timoun-la pi fò ki nou. Lélèv fò dépasé lè mèt. Paskè nou pa té ka tjwé moun a 12 an, mé yo, timoun ka tjwé a tout laj kon yé la. Timoun ka agrésé moun a tout laj. Donk, si an konprann, ou ka kriyé pou alèté lapopilasyon asi dé biten ki ka pasé, wi, ki ka pasé, avan sa ay two lwen. Avan sa ay two lwen, é nou pa rèsté dan le néant, nou pa palé, é bouch an nou ka fèmé. É nou pa di ayen. É sé lè tout biten fèt, nou ka di, a, si nou savè, si nou té sav. Mé moman-lasa, tout biten ja fèt, i ja two ta. Alò, kan ou vlé di tout moun ka gadé nou la, tout moun ka kouté. Akòz dè sé anmèdman-la, timoun-la pétèt pa ka menm vlé ay lékòl, timoun-la ka palé dè suisid. É fanmi a yo, si ou pa pran an konsidérasyon, dèmen sa ka ay pi lwen. Woy, ou ka di akòz, atann, atann, lafanmi, akòz dè sé asèlman-la kè timoun-la ka sibi la, i vé pa ay lékòl, i jou ka di kè i anvi suisidé'y. I anvi suisidé'y. Mé non, mé lafanmi, mé si timoun-la ka di'w sa, Si timoun-la ka di'w kè i anvi suisidé'y, fo kontakté asistant sosial, fo pòté mannèv, fo pa lésé sa fèt. I fo alé vwè lézotorité konpétant. Nou ja ay vwè, kòm yo pa fè ayen la yo yé la, mé mwen, an kay vwè lé sipéryè. Paskè yo ka ki di'w sé timoun, sé timoun. Mé gadé ka timoun-la ki fèt an Frans la, Ti Lika la, ki suisidé'y la. Si tout moun té entèvni, moman-lasa pa fèt. Sé la, lè ni aksion, moun ka palé. Mé yo pa ka palé o moman ki ni aksion. Alò, atann, atann, mé lè zòt ay vwè lékòl-la, ka lékòl-la di zòt? Yo ké aranjé sa, mé ayen pa ka aranjé. Waw. Lè yo ka di'w yo ké fè, yo ké fè, mé adan lékòl, kon di, ni pati pri, sa-la dépi vin pléré, i ka manti a pa sa, ében sé ta-la, swa timoun-la ki biten, yo pa ka pran an konsidérasion. Mwen, an ni ma, fò yo pran sa an konsidérasion. An sé on manman, an tann palé dè sa, alò an ka palé jòdla. Non, mwen sé Mirlène de Cap-Haïtien. Alò an di'w, an voyé pa biten-la pou lézòt manman ki ka kouté. Kè si timoun-la yo adan biten-lasa, palé ba yo, pandan i bonnè. Alò, mésaj-la, atann, atann, mésaj-la kè ou té vé voyé la, sé té kwa? Révoyé'y. Wè, mésaj-la an ka fè pasé la, kè lé manman ki ni timoun a yo, ki ka obsèvé timoun a moun, é kè lè yo pa palé ankò, timoun a yo viré atann kè lè on gran adilt ki entèvni, yo ka di kè timoun a yo agrésé, mé yo pa ka janmen di poukwa moun agrésé timoun a yo. Si moun-la ka vwè, kè on paran ka vwè kè timoun a yo pa fè pon jès, i pa anvi pèd ta'y non plis. Sa i suisidé'y. Lè sa i ka palé dè suisid, fò vwè i ka mal viv sa. Paskè li sòti, moun ka pèd timoun a yo, timoun a yo suisidé, é ta-la ki ka, lè yo anvi. Alò, fò yo mété on fen adan sé biten-lasa kon yé la. I lè pou sa arété arsèlman. Tou lé jou ka palé dè arsèlman. Paskè lè ou vwè sé on nonm ki ka babé avè on madanm, lapolis-la ka vini, ka vini palé ba'y, paskè sé arsèlé i ka arsèlé madanm a'y vèbalman é agrésivman. Paskè aprézan lavyolans vin two frékan an Gwadloup. Waw. Paskè si nou pa vini, sa pé fin pa suisid, sa pé fin pa vyolans, pon moun pa sav kijan sa ka fini. Waw. É i ka di i ké suisidé. I palé ba marenn a'y, timoun-la. Timoun-la di marenn a'y i ké suisidé. Wi, i pé. É ka marenn-la fè, mé i fo pòté métòd. Si timoun-la di sa, sé kè i pé pa ankò. Fo ay vwè lézotorité konpétant, fo ay vwè sikològ, fo éséyé akonpanyé'y. Wi, yo ja akonpanyé'y. Marenn-la ja akonpanyé'y. É, atann, timoun-la ka di kè i vé pa ay lékòl, i vé pa ay lékòl ankò? I vé pa ay. Waw. É timoun-la menm ay lapolis li menm. Alò, di mwen, si on timoun té, an pa di'w tout timoun, an ka fouré manti ba timoun, en. An ni timoun osi. Mé an ka di'w, si on timoun pa té santi biten, i pa té ay lapolis. Sa sé on biten pou arété sa kon yé la. Sa sé on biten ki ka vin, kè yo pa ka, pa ni ayen ka fèt kon yé la. Sé tout biten, sé fè yo pè, fè yo atann tout biten o dènyé moman. Si yo té sav, si yo, si, avec des si, on fait beaucoup de choses. É i ka woumonté timoun kont timoun-lan ankò, pa jwé avè'y, pou timoun-lan ka rètwouvé'y, sé seul contre tous, izolé. É lizòlman, sé bokou de choz. É kan on moun izolé, i kapab fè nenpòt biten. Menm an prizon, moun pa izolé paskè ni sikològ ka vin vwè yo, tout kalté moun ka vwè yo, pou édé yo. Alò, an pa kwè moun lib kon yé la, mé, é menm an moun ki ka té kwa ta dé nwa moun, yo ka di moun biten, é alò, fè sa arété. Pasé mésaj-la pou tout Lagwadloup kouté, fè sa arété. La ou an dirèk, tout moun ka tann vou, lafanmi. Répasé mésaj-la. I lè tan, i lè tan kè sa arété, sa pa sèlman-lasa adan kolèj. Adan tout lé kolèj, ki sé swa sé Kapètè, Bastè, Lapwent, kèlkèswa lè a Gwadloup, dans le monde entier. Regarde le cas du petit Lucas, il a fallu qu'il se suicide pour que les gens puissent prendre une décision. Mais à ce moment, il était déjà trop tard. Regardez, quand tu regardes le journal à la télé, la maman qui pleure son fils par rapport à l'harcèlement à l'école. Waw. Gadé manman ka pléré timoun-la. Mwen sé on manman, lè an vwè sa an télé la, an tann sa, an di non, fò an kriyé si Carlos pou nou palé sa. Dakò. An di, wè, sé pou sa an di sa, an di fò an kriyé pou nou palé sa. Paskè twòp timoun ka suisidé yo. Twòp biten ka fèt. Lè an ka wè, an sé on manman zanfan, an ka wè timoun-la, manman-la ka pléré, dlo koulé an zyé mwen. An ka di, dèmen sé ké ta, jòdla sé ta yonn, dèmen sé ké ta mwen. Alò, mé fo lé paran ay vwè dirèktè a lékòl-la ou dirèktris a lékòl-la, pa, é lé pèsonèl édikatif, ni dé moun ki adan lékòl-la ki la, ni le CPE ou la CPE, ni lasistant sosyal, é dirèktè-la, fo ay vwè tout sé moun-lasa. Ou pé pa lésé on timoun adan sitiyasyon konsa. Paskè lè ou ka di yo timoun-la ka di ou i ké suisidé, sé jé yo ka pran. Yo ka pran sa an jé, mé yo pa viv sa. Atann, lè ou ka di yo sa, yo ka ri? Yo ka konnèt di, a, sa pé rivé, pafwa ou fè dé zidé nwa, sé vou ki pétèt ka fè film a'w. Paskè yo pa konnèt kè timoun-la ka palé ba fanmi a'y. Timoun-la konnèt kè i ka di fanmi a'y. Way, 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 way. Ében, oké, lafanmi. Dakò? Ében, nou ka rèmèsyé'w déja pou apèl a'w. An ka èspéré sa ké sansibilizé tout moun ka kouté nou, paskè ni onlo, onlo pwoblèm ka fèt an péyi-la. Arsèlman konsa, pou on timoun ka di i vé pa ay lékòl, i pè ay lékòl, i anvi suisidé'y, i pè paskè yo ka arsèlé kanmenm. Sa rèd. Lè i ké mandé pwovizè-la si i oblijé di tout biznis, si sa pa kay, i ka di'w wi, sa kay, paskè i pè dé rèprézay. Malgré lè tout biten a manman timoun, papa timoun, tout timoun, fanmi a moun-la ka vini, yo pa ka fè ayen, é timoun-la, sa i ka santi i mèt an lékòl-la, paskè timoun-la pè, paskè i ni dé rèprézay. Dakò. Oké. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Wi, dakò. Oké. Boudoum. Boum. Alò, vwala, kon ka di zòt, zòt ka vwè biten ka pasé an péyi-la ankò, mé mwen, ou sav, an trè, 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 trè pè. Mwen apéré paskè simenn dènyè, an té palé, en. An té di zòt kè, é an sé boug-la pa palé pou ayen. An té di zòt kè sonjé kè ni dé moun ki ospitalizé a kaz a yo, a domisil. Sonjé kè ni dé moun ki bransé si dé machin. Sonjé lé manmi é lé papi, lé moun tousèl a kaz a yo. Paskè défwa nou ka konprann kè limyè-la ka sèvi sèlman a kléré, limé télé, et cetera. Mé lè ou pa ni limyè, ou pa ni téléfòn. De en. Ki vé di, si on biten ka fèt an kaz-la, kijan ou ka kriyé? Si on aksidan rivé, kijan ou ka fè pou kriyé lé SAMU, lé ponpyé, et cetera? En? Sonjé lé moun ki si li médikalizé. Paskè ni onlo moun ki parapléjik, mé ki a kaz a yo. Sonjé lé moun ki si respiratè. Sonjé lé moun ki a mobilité rédwit, ki ni dé fotèy spésyal. Alò, sé pou sa ouvè téléfòn-la an prèmyé pati-la. Kriyé, a pa toujou mwen ki ouvè bouch an mwen pou palé ba zòt. Kriyé, fè moun sav soufrans-la zòt ni la. Paskè zòt ka kriyé mwen, kriyé mwen, an ka di, mé zòt kriyé, fè moun sav ka zòt ka andiré. 05 90 96 10 10. Ah, la Gwadloup. 05 90 96 10 10. Paskè a pa tout moun ki ni pòtab, en. Pa oubliyé, nou ni on pakèt santènè, nou ni on pakèt moun a 90 an, on pakèt moun ki ja dépasé 100 an, on pakèt moun 88 an, yo pa ni pòtab, yo. Moun a 60 an, 70 an, ni pòtab. Mé tout sé moun-la ki ni plis de 70 an la, la, sé téléfòn a yo, en. Dakò. Byen souvan, sé yenki laradyo yo ka gadé, ou yo ka gadé Chica, yo ka gadé Kanal 10. En? Mé yo pa dèyè biten entènèt, en. 05 90 96 10 10. Nou ka pran apèl. Allô? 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 Bonsoir, tu nous appelles d'où? Sa ou fè? An la, kwa ki, de ki koté? Port-Louis, Anastase. Kijan, Anastase? A, monchè, an la ka tjenbé'w wi, kannòt. Alors, vas-y, on t'écoute. A, ou ka vwè sa ki ka rivé. Lè an té ka palé dé zanmi maten. An ka di yo konsa, ou ka vwè, lè nou lévé, tou sa nou vwè pa ni ankò. Sa fini. Lè nou té lékòl, nou ka mandé 4 è rivé pou nou monté Bopon, Aragon a manjé kann. Mé aprézan, piti moun ka atann yo sòti lékòl pou yonn arsèlé lòt. Mé ka ou ka di ka fè sa, frè, nou pozé nou la kèsyon. Mé èskè ou tann manman-la ki sòti kriyé, ka di i pè? Mi yo tann kè timoun-la di marenn a'y kè i bizwen suisidé, paskè yo ka arsèlé'y an lékòl-la. Ka ou ka pansé dè sa? Mé non, sé on biten inadmisib. Sé on mank dè moralité. Wow. Sé on mank dè moralité. Si ou wè mwen la an lékòl, mèt lékòl-la té ké réglé sa. Nou pa bizwen fè paran ay baré lékòl. Mèt-la ka réglé sa tousuit. Alò, ou ka vwè lédikasyon-la, i pa parèy. Wè. Tousuit, an fè on biten an lakou-la, an pilé épi on métrès, mèt-la ké réglé sa. É lé dé zanfan, yo ka vini mété nou anfas, é yo ka fè yonn ban nou lanmen. Lapè. Lapè, lanmou. Paskè Lafrans sé on péyi dè pè, sé pa on péyi dè gè. fò nou aprann listwa. Gadé byen, lè yo voyé nou konbat lagè, yo ka rètounen nou sosisonné. É pon moun pa dakò a sa. Mé fò nou éséyé chèché ka ki lapè anvè nou menm. Ében, nou pa gadé'w lontan, Anastas, pou dòt moun pé palé, dakò? OK. Big up, bout djoum. Yes. Ében, nou ka pran le maximum d'appels avan la pub. Annou ay. 05 90 96 10 10. Zò wè sa ka pasé an péyi-la, mésyé. Tou lé jou sé on nouvèl istwa, tou lé jou sé on nouvo, dé biten enkwayab. Délè ka mandé nou, èskè sé pa nou ki Hollywood? Ann sonjé nou a Lagwadloup, kréyé Hollywood. Annou kréyé, nou ka sonjé nou a Lagwadloup, omwen nou kréyé Karukera, Gwadloup, Lil Obèzo. Déja, Lil Obèzo, nou pa ni dlo. Donk, fò nou arété bòdèl-la, abité a Lil Obèzo. Annou kréyé nou Lil San Dlo. Wè, an ka kwè kè myé. Byen kè, kanmenm, nou ni bèzwen, en. Paskè a pa kè dlo ki pa koulé, o. Gadé dlo ka gaspiyé an Mamèl-la. Lè ou monté an dé Mamèl-la. Lè ou monté an dé, é Mamèl-la bèl. Mamèl-la byen won. Lè ou monté an dé Mamèl-la, ni on lè ki koul. Dlo, sa ka tijé konsa. Sa ka tijé an Mamèl-la. En, an tout rivyè-la. Dlo. Mé dlo-a pa rivé a kaz an nou. Nou ka pran apèl. Allô? Coucou, Chica. Bonsoir, ça va? Ça va, ça va. Ah, Maya, ça va, j'ai pas reconnu ta voix. Tu vas bien, Maya? Ça va, ça va, avec la grâce, on est là. Ah bon, t'écoute, vas-y. J'ai entendu la dame, j'ai entendu la dame, hein. Ouf. Bon, c'est vrai que souvent dans les établissements scolaires, que ce soit le professeur, que ce soit le directeur, yo pa fè ayen. Parce qu'il faut pas oublier que la réputation de chaque établissement est importante pour le directeur. OK ? Malheureusement. Alors, ce que je vais lui dire, c'est déjà d'informer le rectorat, puisque si l'école n'a pas fait le nécessaire, c'est informer le rectorat, se rapprocher des parents d'élèves. Puisqu'il y a certainement un collectif de parents d'élèves, et puis elle de prendre vraiment position, hein. Il faudra qu'elle prenne position, parce que son enfant, il peut pas laisser l'enfant dans cette situation. Donc déjà, l'enfant, faudra la, je dis la, mais je sais pas si c'est une fille. Enfin, on lui a pas demandé, c'est vrai, si c'est une fille ou un garçon, ouais. Voilà, faudra la poser là et échanger vraiment avec elle, connaître le fin fond, le contenu de la situation, puisque c'est par ça qu'il faudra commencer pour pouvoir la remettre en confiance. Parce que si l'enfant parle déjà de suicide, c'est qu'elle a déjà perdu confiance en elle. Parce que Maya, elle a dit suicide et l'enfant ne veut plus aller à l'école, elle a peur d'aller à l'école. Mais c'est normal, sé ka ki moun ki ka fè kò'y anmèdé, ki ni fòs de aller face. C'est ça. Parce que tu sais, le truc, c'est que tu as un enfant qui t'embête, mais après, ça devient une foule, ça devient des fois toute la classe, des fois tout l'établissement. Donc voilà. Donc déjà, il faudrait que les parents puissent se poser avec cet enfant et discuter pour bien comprendre ce qui se passe, puisque malheureusement, yo ké mandé yo de fè an rapò ékri, hein, puisque, ouais, fo ékri, fo èspliké a lékri sa ki fèt. Donk, fo yo ni le maximum d'informations, mais je leur dis bon courage pour ça, parce que je t'avoue que souvent, tu te retrouves face à des portes fermées, à des responsables d'établissement qui n'entendent pas, qui ne comprennent pas, qui te disent qu'il faut prendre rendez-vous. Dans un cas d'urgence comme ça, yo ka di'w fo pran randévou, yo ka... Ah ouais, yo ka di'w karéman pran randévou. Ah non, mais Chica, je suis passée par là avec mon dernier fils. Et an pé ké manti ba'w, c'est parce que moi-même, je me suis retrouvée dans une situation de violence. J'ai été franchement avec mon sabre dans l'école, quoi. Oui. Et c'est là que yo trouvé médiateur, yo trouvé responsable. Yo trouvé tout kalité biten. Wi. Tan ke an té ka palé fransé. Mé èske fo nou rivé jiska la? Mé sé sa an pa vlé madanm-la fè, é an vlé pa ke timoun-la sisidé. Paske timoun an mwen, sé té menm biten-la. I vlé pa alé lékòl, i vlé pa ki biten, i vlé pa sisi, i vlé pa sila. Donk sé sa an vlé pa ki fèt. Fo pa madanm-lan rivé a stad-la ke an rivé la. Donk, vwala, mwen, sa an fè, antretan, an té oblijé ékri le rectorat, an té oblijé kriyé, déplasé mwen konbyen fwa. Donk, yo voyé an médiatè ki rakonté mwen titen bwa sèk, on va, on va, on va, mé an di yo, sé pa on va. Sé pa on va, sa ka réglé la tout. Et je vais pas te mentir, j'avais pas le droit de faire ça. Mais franchement, j'ai été face aux enfants, quoi. J'ai été vraiment obligée d'aller face à eux, leur faire comprendre que pitit an mwen, sé pa an titiris an fanmi. Paske kòm zòt gangsta, an gangsta osi, mé fo pa nou rivé jik la, tu vois. Wè, fo pa nou rivé jis la. Donk, déja, sa byen ke madanm-la kriyé, wi, pou déja ke moun tann ke ni an pwoblèm. Paske sa i di nou la, ke i ja, yo pa pran sa o sérié. Non, mé sètènman ke lèfèt ke i palé jòdla si télé-la, pétèt ke dirèktè lékòl-la kay kriyé'y dèmen maten pou di vin sizé an biwo a'y, piske fò chak fwa an moun kriyé si an nou a'y pou an sitiyasyon ranjé. Donk, si évantyèlman yo pa fè an pwopozisyon, di enfòmé le rectorat. Paske bien souvan, le rektora pa ka okouran. Mé an ka kwè i dé ka kouté nou, alò palé ba'y dirèkteman, Maya. Donc, il faut qu'elle informe le rectorat. À la limite, qu'elle se déplace, qu'elle se déplace au rectorat pour faire savoir ce qui se passe. Chercher à savoir c'est qui les représentants des parents d'élèves dans l'établissement et se rapprocher des représentants de parents d'élèves, parce que eux aussi, ils ont un devoir dans l'établissement. Ils ont un devoir. Il y a une assistante sociale dans l'établissement, qu'elle aille directement voir l'assistante sociale. Il n'y a pas histoire de rendez-vous. Là, nous sommes dans un cas d'urgence. Il y a le CPE aussi, le CPE. CPE la, wi, CPE, mais le plus souvent, le CPE lui-même, excusez-moi de dire ça, i an konplisité avèk dirèktè-la, piske kan an ka di'w, i ni répitasion a lékòl-la a konsèvé. Wè, sé vré, sé vré, sé vré, wè. Donk, ay vwè asistant sosial a lékòl-la, ay vwè asistant sosial, s'il le faut, dè komin-la, épi s'il le faut aussi, s'il faut aller plus loin, il y a la protection de l'enfance, il faut contacter l'ASE. Sé la ? L'ASE, l'aide sociale à l'enfance. Ouais. Donc, par contre, je sais pas si tu as pris les coordonnées de la dame. Alors, malheureusement, non, mais est-ce que tu peux lui donner les tiens ? Oui, mon numéro, oui, 06 90 45 78 43. Wòdonn pli lantman, Maya. Wòdonn pli lantman. 06 90 45 78 43. Alò, atann, Maya. Alò, jisteman, lafanmi, moun-la ki kriyé nou talè-la, Maya ka ba'w niméwo a'y pou i pé édé'w. Alò, wòdonn li, Maya. 06 90 45 78 43. Voilà. Alors, je vais dire à cette personne d'insister ou de me laisser un SMS, parce que souvent, quand on nous coupe le courant, on n'a pas d'internet, on n'a pas de téléphone, même le mobile, on n'a pas de réseau. Donc, si elle m'appelle et qu'elle n'arrive pas à me joindre, de ne pas hésiter à laisser soit un vocal ou un SMS. Alò, Maya, jis avan la pub, wi, paske nou té ka palé dé koupir d'élektrisité, jisteman. Ka ou té anvi di pa rapò a sa ? Ah non, mais c'est déplorable, hein, c'est déplorable. Pour moi, je parle d'abord de mon cas. C'est rare que je fasse ça, mais la, jòdla an ké palé dè ka an mwen, paske ka an mwen ka fè ke anlo fanmi mélé. Paske lè an pa ni téléfòn, an pa ni fiks, an pa ni mobil, an pa ni internet, donc je reçois pas les messages des gens, je reçois pas les appels, je reçois pas les mails. Donc je ne peux pas porter d'aide aux familles. Ouais. Je suis bloquée. Je peux rien faire. Donc, tu t'imagines une famille qui t'appelle pour te dire : « On a arrêté mon fils, il faut tout de suite aller au commissariat. » Je reçois l'appel ou le message 3, 4 jours après. Donk, i ni plen moun ki ka di mwen, wi, nou pa travay ankò, nou pa fè ayen, mé sé pa ke nou pa ka fè ayen. Tous les jours, on a des coupures d'électricité. Là, je me suis tapé 5 heures sans courant, sans téléphone, sans rien. Tout en sachant que le mois dernier, Chica, j'avais rien. Je suis restée un mois sans téléphone, sans aucun service. Un mois sans téléphone, sans rien ? J'avais rien. J'avais rien. Wow. Et le pire, c'est qu'ils sont passés sur mon compte, ils ont pris leur montant plein pot, quoi. J'avais pas d'internet, j'avais pas de mobile, j'avais rien du tout. Et moi, je me soucie, je me dis, mais mon Dieu, comme tu dis, les personnes à mobilité réduite, qui ont chaise médicalisée, lit médicalisé. An ka pozé mwen an kestion osi, dé moun-lan ki sou braslé, kijan yo ka fè ? Ah wi ! Ah wi, sé moun-lan ki si braslé. Paske sé èvè élektrisité sa ka fonksioné, bwatié-la. Mé é lé moun ki anba respiratè, ki branché, ki a kaz a yo ? Et bon, c'est vrai que je vois plein de commentaires, les gens se plaignent, mais ils viennent pas dans la rue manifester. Mais mon gars, nou ni tèlman konba a mennen. Zòt ka rajouté an lòt lit si nou, nou ja ka goumen pou dlo, nou ja ka goumen pou lé frè, nou ja ka goumen pou plen biten. Zòt ka rajouté, fò nou ay désann an lari ankò pou limiè ke nou ka péyé. Sé sa ki rèd. Ke nou ka péyé. Paske fakti-la pa bien bésé, toujou ogmanté. Mais on paye double quand tu détailles ta facture. Regardez bien vos factures. Vous payez pas que de la consommation, on paye deux fois, trois fois. Wow. Donk, an ka péyé an biten ke an pa ni, é ou ka rèmandé mwen vin monté désann an lari-la pou fè kwa ? Pa koupé limiè an mwen, koupé limiè Jarry. Eskizé mwen, Chica, paske yo ké koupé émision-an. Mé non, mé la, nou pa ni limiè. Asi motè nou yé la. Koupé limiè, koupé limiè la, nou si motè. Yo koupé kanmenm, fo pa nou manti. Yo koupé kanmenm. Wi, la, koupé ta Milénis, koupé ta Dèskè. Wè, vwala. An pa di non, vwala, mé la nou si motè, ya anlè sou lè motè, ou ? Ben, atann, fo arété. Wè. Yenki lé piti ka pran fè, yenki nou ka vwè mizè. Anplis, zòt ka koupé limyè-la, an pé pa travay. Donk, an pa ni an fran ka antré. Mé fò an twouvé lajan-la pou an péyé'w, piske ou ka anpéché mwen travay. Donk, an pa ni an fran blan ka antré. Mé fò an répéyé'w. Ében, OK, Maya, ében, c'est l'heure de la pub. Bon kouraj, tjenbé fò, paske sa pa évidan ba pon moun. Ou ja konnèt, plis fòs. Bisous, bon courage à toi. Boudou. Télévizyon pa maché san piblisité, apré la pub, nou ka rètounen. Lanmou! Boudoum people, ben nou de retour, ban konèkté mwen avè zòt. Alò, nou ka arété palé dè pwoblèm ankò, paskè tou lè sé pwoblèm, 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 mé mwen menm, mwen menm. Alò, ou woté biten a koupir a yo, woté tit-lasa, lésé sé mésyé bòdèl a yo, sé moun-lan ka fè bòdèl a yo, sé bòdèl a yo, paskè mwen menm, mwen menm, mwen menm, an ni ma èvè lé pwoblèm. Yenki pwoblèm, yenki pwoblèm, yenki pwoblèm. Bon, la, nou kay palé dè Bémawo. É an voyé on biten ba'w si kannaval-la di Le Paradis. Dakò. É nou kay palé dè wikenn-la. Dè wikenn-la. Nou kay palé dè Bémawo. Bémawo. Bémawo Mimas. Bémawo. Yann. Yann. Avan. Yann Lafich. Bémawo. Mimas. Karé, Yann. Trè byen. Vwala, zòt ka vwè'y. Plus de 30 groupes invités. Woy, woy, woy. Zòt ka vwè'y. Ében, nou, prézidan, prézidan, kijan a'w? Je suis bien, je suis bien. Sa kay? En direct sur Canal 10. Gadé kaméra-la, palé ba tout pèp-la ka gadé'w. Annou wè. Ben voilà. Donc, bien évidemment, bien évidemment, nou ka atann lé kannavalyé an mas a Bémawo, épi, bien évidemment, Canal 10 en direct sur la parade de Bémawo, comme à l'habitude, comme à l'accoutumée. OK, la. É, bien évidemment, nou ké ni osi on certain nombre d'activités, d'animations pour la sécurité routière en amont de la parade. É nou ké ni a déwoulé tout au long les festivités ki ni sur le territoire de Bémawo, dès samedi avec le Granman Mas, vendredi le village du carnaval avec les timoun, é kannaval a timoun le samedi après-midi. Et bien évidemment, le dimanche gras, le dimanche, ah, ouais, par le paradoxe, ouais, tèlman biten-la ké wo Bémawo, an ka kriyé le dimanche gras. Ouais, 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 ouais. Ah ben, le Bémawo Mimas. Alò, Bémawo Mimas. Avec plus de 30 groupes invités. 25e édition. 25e édition, oui. 25e lanné. Oh, sa ka vyéyi mwen, oh, manman. 25e lanné. Alò, lidé-la koumansé kijan? Kijan sa fè zòt ka kréyé sa? Kijan sa fèt? Bon, ça c'est une longue histoire. En gros, 25e édition du Bémawo Mimas, dépi yo ka kriyé Bémawo Mimas. Mais le carnaval ka ègzisté a Bémawo depuis plus de 40 ans. Wow. Dakò? Donk, an gwo, i té ja ni on asosiasion kannavalès ki té ka òganizé le carnaval sur le territoire de Bémawo, mais de façon éparse, sa poto òganizé de la sorte dépi ke nou ka kriyé Bémawo Mimas. Donk, toujou té ni dé défilé avè lé gwoup de Bémawo, en, kon Piwouli a lépòk, Racine, paske sé Racine ki té prèmié gwoup a po a Bémawo. É Pikenga, lè ou vwè i koumansé osi. É anlè téritwa de Bémawo. Donk, sa ki fè ke sé gwoup-lasa ki mennen tibren animasion. Mé ou ni dé moun osi kon le directeur de cabinet à présent, Patrick Coritos, dé moun kon José Fala, dé moun kon Marie-Josée Chalus. La nou an Bémawo Mimas, J-3. Wè. La nou an J-3 la, la. Non, mé ou palé mwen de la jénèz. Wi, mé atann, mé fò nou di, i afiché la. Ou palé mwen de la jénèz. Wi, mé déja, wè, J-3. Wi, mé tout sé moun-la, J-3, tout sé moun-la, sé paske i présé, i fouré. Alò, J-3, é nou ka rèvini a la jénèz. Nou ka kontinyé. Vas-y. Mé sé sa osi, Bémawo Mimas. Donk, sa vé di ke si nou a Bémawo Mimas J-3 jòdla, sé ke ni dé moun ki fè Bémawo, ki èvré pou sa i yé jòdla Bémawo. Donk, sé enpòtan de salué sa. Wi, wi, wi. É nou ni on travay osi nou ka fè asi mémwa a kannaval a Bémawo. É zòt ké ni tan vwè lé rézilta pwochènman. Sa sé on biten ke nou ka préparé. É avè on sèten nonb de moun osi anlè le téritwa, dé moun ki pwòch di kannaval a Bémawo é ki èvré pou kannaval a Bémawo. Donk, nou ké ni tan fè déba si la kèstion. Alò, konbyen gwoup ki Abémao? Ah, nou ni... Èskè ou pé ban nou dé twa non? Èskè, atansyon! Wi, wi. Kouté pou tann, tann pou konprann. Déja, an ja ka di'w kè ou ké ni lé senk gwoup d'Abémao ki... Lé senk gwoup d'Abémao, mé nou ka salyé, annou nonmen non a yo. Alò, ou ni Rasin. Rasin. Ou ni Inité Mas. Inité Mas. Ou ni Piwoulibann. Piwoulibann. Wè, sé sa menm. Ou ni Pikenga. Pikenga. Épi nou toujou ka gadé méyè pou lafen, Reality Bimas. Reality Bimas. Woy, woy, woy. Donk, les cinq doigts de la main. Wi, wi. Abémao ni senk gwoup. É sa ki bèl Abémao, yo ni gwoup a po, gwoup kès klè, gwoup a mas. Tout biten-la. Donk, sa enpòtan, lè ou an dirèk anlè Kanal 10, dè soulinyé sé travay-lasa, pa rapò a, je dirais, enpòtans a sa lé prézidan gwoup é lé prézidant osi, paskè ni onlo madanm alè ki envèsti dan le carnaval an Gwadloup. Fo salyé yo, nou pé di yo mèsi, paskè sé sa ki ka fè tisi sosyal an nou, dakò, é ki ka fè kè jòdla nou ka toultan déploré lajénès, déploré éfèktivman lé diféran akoté kè nou ka vwè. Mé péryòd kannavalès-la ka fè kè sa ka inifyé lé moun, ni on travay enpòtan ki ka fèt é ki ka pèmèt éfèktivman dè sé moun-lasa d'épanwi yo, d'épanwi yo. Vwala. Alò, zòt tousèl ja Abémao, zòt ni senk gwoup. Wi. É senk gwoup kè tout moun konnèt. Nou ka répété ankò, Abémao. Ou ni Rasin. Rasin. Ki fè laglwa dé gwoup a po. Wi. A lépòk, paskè yo fè sèn, yo fè onlo biten. Sa di kè sa lé moun ka fè an matyè dè gwoup a po aprézan, Rasin inisyé sa avè Teddy Pélissier a lépòk, an matyè dè sèn pou le carnaval. É ou ni Piwoulibann. Piwoulibann! Kè tout moun konnèt an Gwadloup. Paskè, bon, yo ni on mizik patikilyé ki ta yo, avè lé frè Nabab, avè tout tèknisité a yo pa rapò a métriz kè yo ni dé zouti mizikal. Ou ni Reality Bimas. Reality la! Ki an matyè, éfèktivman, dè gwoup a mas an Gwadloup, ki pa ni ayen a pwouvé ankò. Apré Mas Moul Masif, apré Atafaya, é tout sé gwoup-lasa, ki ka fè on travay fòmidab. Ében, Abémao, ou ni Reality, avè Francesca Biaz é Marlise Morvan, ki ka fè on travay fòmidab, man ka salyé yo. Wi. Paskè fo wè dé ti mòso fanm-lasa ka mennen plis dè 700 timoun é mwen jenn osi an lari-la, é ka kontwolé yo, ka fè an sòt kè yo épanwi yo osi. Donk, sa enpòtan. Sa trè enpòtan. Donk, sé dé moun kè nou ka travay o sen di komité avè yo, é dè fason a fasilité yo lavi an matyè, éfèktivman, dè jèsyon. Alò, ou ka manké dé zòt gwoup ankò? Ében, Pikenga. Pikenga! Ah, Pikenga fè reine du carnaval, et cetera. Ben, avè, je dirais, an ka oubliyé non a ti jenn-lasa, i jou pati an Anglétè. Vwala. Dakò? É ou ni osi Inité Mas, Inité Mas kè nou pa prézanté ankò. Jisteman, dakò? Té ni kèlkè madanm adan gwoup Otantik la ki té la. Ah, la, vwala. Té ni kèlkè madanm, anfen, onlo, Inité Mas ki té la osi. É Inité Mas ni on ti biten i ka fè kè moun byen enmé, yo ka kriyé sa la BGS. Wi. Bokit griyad soup. Way, way, way. Donk, non, yo, bokit griyad soup. Yo ni on ti travay kè yo ka fè ki trè enpòtan an matyè dè kilti. É sé vré kè ou ka salyé sé envèstisman-la, paskè sé sa ki ka fè kannaval Abémao jòdla é kannaval a Gwadloup. Alò, kannaval-la ka pati a kilè? Kannaval-la ka pati a pati dè 14 è présiz. 14 è. Dakò? Donk, kòm a lakoutimé, Inité Mas ou Rasin, sé yo ki ka ouvè kannaval-la Abémao, en. Donk, yo ké daktyalité. É answit, ou ké ni le déwoulé, ou ké ni le déwoulé paskè ou ké ni tout sé gwoup-la ki ka défilé pandan défilé-la. Vwala. É ou ké ni, alò la, nou ka afiché pakou-la? Pakou-la afiché, anfen, pi pa afiché pakou-la. Nou ka pati di lisé Charles Coeffin, anfen, je konnèt, a Triyonsèl. Wè. Donk, tout moun konnèt lisé Charles Coeffin kanmenm, an Gwadloup. Sé on lisé kanmenm ki ka pwodui onlo, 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 je dirais, étidyan, dé liséyen, dé bachelier, dé moun ki ni BTS. Donk, lisé-la, sa pa prézanté ankò an Gwadloup, on réyisit phénoménal en termes d'examen. Donk, sé on lié osi ki rich an kilti, en, puisque là aussi c'est de la culture, même si c'est de la littérature, mais bon, c'est aussi de la culture. Donk, nou ka pati dè Charles Coeffin, answit, nou ka fè wout dè Triyonsèl, wonpwen EPN, rue du Dispensaire, rue du 6 mai 1802, rue Gaston Monnerville, rue Louis Andrea, rue Léonard Chalus. É espas jiri-la ka twouvé a la rue Eutrope Marien. A la rue Eutrope Marien, ou ké ni espas jiri, ou ké ni osi lé graden, kè moun ké twouvé, ni dé plas asiz, en, paskè ou pé achté lé plas asi Kiwòl é asi la boutique du Carnaval. Ében, ou ké ni anlè flyers-la osi, ou pé scanner sa yo ka kriyé lé code barres, sé konsa yo ka kriyé sa. É lè ou gadé, ou ka scanner, épi ou ka dirèkteman an lien anlè lé diféran boutik pou achté lé tiké. É ou ké ni dé tiké VIP a 30 euros, dé tiké pou tout piblik a 20 euros, é pou lé zanfan de 5 a 12 ans, 5 euros. Voilà, donk sé on fason osi de fè lé moun pwofité di spèktak. Paskè sé vréman on spèktak, lè ou vwè sé gwoup-la ka èksprimé yo asi lespas jiri, é sa san parèy, réyèlman. Boudou. Alò, èskè ou pé ban nou dòt non a dé gwoup èkstèryè ki ké vini ? Lé gwoup èkstèryè, mé lé gwoup èkstèryè, sé lé gwoup de la Gwadloup. Tout sé gwoup-la ké la ? Ah, ou ni on maksimòm de gwoup de la Gwadloup ki ké la. Ban nou dé non, fè nou révé. An ka fè'w révé. Bon, déja, ou ni, an gwo, an ka di, on ti gwoup moun enmé, an pé pa di on ti gwoup, on gwoup moun enmé, é ki ké Abémao, é lé moun enmé chaloupé anlè mizik a'y. É déja, an ka di'w sa, sé Robert-la, Robert-la. Massa Robert. Robert-la ki an lari Abémao, é moun ki kontan vwè Robert-la, é yo ké vin dékatman a yo, ou konprann sa an vlé di'w ? Pa ègzanp, ou ké ni, mé kòm ou la, fò mété'w a lonè osi, en, Chika. Wi, wi. Ou ni méchan gwoup a'w la, i ké la osi, Chika. Wi, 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 wi. Kijan ou ka kriyé, kijan ou ka kriyé ? Lè ou ka fè, woy ! Tsunami-la ! Woy ! Yo ké la ! MMM ! Mass Moun Masif ! Ki moun ké la ankò ? Bon, ou konprann. Donk, ou ké ni Double Face. Double Face. Ou ké ni mòso Waka Chiré Bann. Waka Chiré Bann. Ou ké ni Excellence. Excellence. Ében, ou konprann, donk ni gwoup, an pa menm sonjé tèlman, ké ni machin sur la place, tou bònman menm. Dé moun ki ké vin konfwonté yo paskè lé pri ké konsékan, ou ké ni on pri èvè RCI, non a sa sé Chalè an lari-la. Wi, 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 wi. É an partenarya. Ay, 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 sa ké déménajé menm. Donk, ou ké ni Chalè-la an lari-la èvè RCI. Sa sé prèmyé pri-la. Ou ké ni on lòt pri ankò èvè Triyakaz, on patnè fidèl dépi nos affaires. É si l'éco-conception. É nou, on pri ke nou inisyé an partenarya avèk Canal 10, prèmyé fwa-la osi, sé le voting en ligne. An pa sav si zòt ka sonjé sa, lè ou vwè nou mèt sa. É jistèman, voting en ligne la, sé pou gannyé le Goldmas. Dakò ? Donk, ou ka gannyé Goldmas-la. Donk, pli lé moun voté, ki yo an Frans, ki yo Ozétazini, ki yo o Kanada, kèlkeswa la yo yé, yo ka voté an lign pou éli méyè gwoup-la ke yo ka vwè anlè parad-la, pandan le Bemao Memas. Donk, sé dé vòt ki an lign é ke i ka ouvè dépi parad-la démaré jiska apré parad-la défilé, je crois jusqu'au lendemain. Sé yé ki chajé de kominikasyon-la, i té pé byen èspliké'w sa. Mé ni mwayen ke lé moun voté tibwen toupatou. É lé dé prèmyé édisyon té gannyé pa Mass Moun Masif. É lé dé dènyé édisyon, sé Reality Bimas ki té gannyé. Donk, lé moun konprann. Alò, yo ka di mwen, sèten, Chika, ou pa sav tout moun ki la, sé Bemao Memas, tout lé gwo gwoup ki la. Alò, sa ka réyaji, sèten. Alò, èske ou pé zoumé douvan tab-la, paske i pa vin lé men vid. Ah, non, non, non. I vin avè on pakèt biten. Ka ki douvan a'w la, lafanmi ? Alò, ka ki douvan mwen ? Alò, an vin avè sa yo ka kriyé dé sofa. Dé sofa, sa ofè pa le partenè Triyakaz. Dakò ? É ou ka vwè, ében, ou ka zoumé anlè a, èske ou ka Wi, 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 ka zoumé, ka montré, wi. Ou ka vwè byen, wi. Le partenè Triyakaz ofè lé sofa. Dakò ? É donk, ou ka gonflé sa, ou ka kouché anlè a laplaj, et cetera. Donk, lé moun ki kouté émisyon-la dépi le débi, alò, nou ka mèt an jé déja prèmyé sofa-la, é pou sé moun-la di nou konbyen lanné Bemao Memas ni konyéla. Prèmyé apèl, prèmyé a gagné, atansyon ! Sa koumansé cho, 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 cho ! Bemao pa ka jwé ! Yo vin avè dé bèl kado ! Prèmyé apèl o 05 90 96 10 10. Yo di jimen 3, mé biten-la koumansé. Vwala. Kado é lanmou adan Bemao Memas la. Prèmyé moun ki kriyé nou ka gannyé, i ka di nou sé konbyen édisyon ? Nou a kèl édisyon ? Vwala. Sé pati. 05 90. Nòmalman, yo dwèt sav. Ben vwala. Vwala. 05 90 96 10 10. Vwala. Alo ? Wi. Alo, alo ? Alo? Ou ka kriyé dè ki koté? Wè, Jean-Yves dè Sen-Franswa, an pa ka kriyé pou biyé, ou ké ban jenn sa, an pa ka kriyé pou kado. A, mé lafanmi, mésyé Jela. Ou ka fè moun pèd Jela, nou ka kouté'w kanmenm, vas-y, vas-y. An té vé fè on ti obsèvasyon vit fè, paskè sa ka entérésé mwen, pèp Gwadloup. Vas-y, vas-y. Pèp Gwadloup osi, an ka palé vit. Wi. Sétadi, ni on prézidan si plato-a, pétèt ki pé ékléré nou si sa. Ou sav, ni on pakèt gwoup an Gwadloup, le plus souvent, ce sont des associations subventionnées par l'État français. É adan gwoup déja, ni omwen 800 moun dé adéran ka péyé kotizasyon. Alò, imajiné... Atann, atann, èskè ou pé rèpran kèsyon-la, i pa byen tann vou. Rèpran. An di'w, ki ké kouté mwen apré, ki ké réponn, an di'w. Wi, non, mé sé k'i té mal tann vou. Wi, ni on pakèt gwoup an Gwadloup, dakò ? Le plus souvent, ce sont des associations subventionnées par l'État français. Alò, ni on pakèt gwoup é ni on pakèt moun adan sa. Sé dé adéran, yo ka péyé on kotizasyon. Imajiné on gwoup a 800 moun, 80 éwo pa ané, lajan sa ka rapòté. Alò, an té vlé sav, franchman, ni sa té ka woulé an grennaj, jòdi jou yo ka woulé an gwo silandré, otou sé lajan-lasa ka pasé ? Fè nou palé dè sa. Boudou ! Boum. Alò, avan misyé réponn, an ka réponn vou. Lafanmi, ni onlo gwoup ki pa sibvansyoné, jistèman. Ni onlo gwoup, sé yenki lajan kotizasyon-la kè yo ni. Mé ni onlo dépans. Fo péyé asirans, fo péyé kaw. É ni on kèsyon kè moun pa sav. Kaw-la, lè ou ka pran on kaw, i pa fè on pri pou yenki pakou-la. I ka di'w konsa, chofè a'y, sé a la jouné. Donk, fo zòt ransényé zòt. É ni dé gwoup, plis i ni moun, plis kè fo ni kaw. Alò, prézidan, ka lésé'w palé dè sa, paskè ou konnèt sa byen. Wi. Paskè zòt, èskè zòt ka voyé kaw, èskè sa ka... Wi. Ah, expliquez, vas-y, vas-y. Je dis que, non, mais il faut ramener un peu la raison, parfois, nou ka on ti pé, ti bren outré de par certaines questions et certains raisonnements. É san vé mèt an limyè, an pé ké atardé mwen a la kèsyon, san vé montré mwen ensiltan ou quoi que ce soit. San vé mèt an limyè, sé plito le travay kè sé moun-la ka fè. An té ka di sa talè-la. Pa ègzanp, an ké pran on ègzanp senp, Reality Bimas. Dakò ? Jòdla, Reality Bimas ni pratikman plis de 700 adéran. La minisipalité ka éséyé, autant que faire se peut, de ba yo lokal pou i fonksyoné. Paskè pou lenstan, fo sav kè i pa ni lokal. Donk, la minisipalité ka fè le nésésè pou nou obtyenn on lokal pou gwoup-la, pou i pé rèsèvwa adéran a'y konvènableman. OK ? Donk, ou ka vwayajé. Jòdla, on bis ka kouté pratikman 550 éwo. Sa ka dépann. 550. Mé paskè délè pou péyé Bastè pi chè. Tout ka dépann éfèktivman de la destination. Voilà. É jis an pasan, pandan nou ka palé de pri a bis, an ka salyé lé patnè ki ka akonpagné nou asi sé manifèstasyon-lasa, sétadi, an pé sité dé non, Paja Mandi, pa ègzanp, ki patnè fidèl a Bemawo Mimas, CGTS, dakò, é ki ka akonpagné nou. Épi, an ké di dòt ankò kè pétèt an pa ni an tèt, Paja Mandi et Fils, pa ègzanp, dakò, pou lèkèl, trè souvan, yo ka fè on éfò de façon à ce que nou pa twouvé nou oprésé. Paskè ésans ogmanté. Lavi chè pou tout moun, konyéla. Dakò ? Donk, sa vé di kè jòdla, yo ka mandé on kotizasyon. É an tann ni di 80 éwo la kotizasyon. Si ni on gwoup an Gwadloup ka mandé on adéran 80 éwo de kotizasyon, kè moun-lasa, i di mwen. Dakò ? Donk, défwa, fò nou ramné tibwen larézon. Épi, pa ni pon rèsponsab d'asosyasyon ka manjé lajan a sé adéran-la. Paskè fò yo fè kostim, fò yo manjé, fò yo déplasé. Non, fo ramné larézon. É man kay kontinyé si sa, paskè zò ka vwè lé gwoup ki ni apéprè, lé gwoup an Gwadloup, menm séla kè zò ka konprann ki piti, yo ni omwen 150 moun. Wè. É tout moun ka òganizé kannaval-la, tout lé òganizasyon pé di zòt sa. Paskè menm si òganizasyon voyé on kaw pou on gwoup, mé kaw-la, konbyen moun on kaw ka pran ? On kaw ka pran, an gwo, pétèt 60, 60 moun. 60 moun. Alò, lè ou ni on gwoup a 700 moun. É lè ou vwè ou ni on patnè ki ni on bis a 80 plas, ou pé di mèsi, pa ni anlo bis a 80 plas. Vwala. Alò, donk, sa vé di kè 80, ou ni on envèstisman. Si nou di 800, fò ou ni 10, 800 a 80, fò ou ni 10 kaw a 80 pou chayé 800 moun. Dakò. Donk, é pou nou, lé òganizatè, sa ka vin on épée de Damoclès, paske ou ka anvi òganizé, fè vin lé moun asi laparad. É sa, an ka tienn a soulinyé la kèstion. Lé kannavalyé, lè ou vwè yo ka vin, yo ka vin ofè on spèktak. Wè. Dakò ? É yo pa ni pon rétribision an kontrepati. Sétadi ke yo ka vin gratwitman. Donk, sa vé di ke lè ou mèt on bis a dispozision a yo pou déplasé, sé soulajé ou soulajé yo. Wè. Paske défwa, ou pé pa mété dé, twa, kat, senk bis a dispozision a yo. Si ou té pé ba tout moun bis, ou té fè, mé sa vé di ke ou ka pété bidjé-la. Wè, wè, wè. Paske ou ka mennen bis, mé fo rèsèvwa yo, fo ba yo on biten pou lè ou vwè yo fin parad-la, pou yo pé, je dirais, sibtanté yo. Ou konprann sa an vé di, Sika ? Wè, wè. Donk, sa vé di ke défwa, nou ka rantré adan dé déba ékonomik, dé déba ékonomik sur lesquels, effectivement, lé moun pa ka métrizé. Lè ou èkstèryè a kannaval, ou pa on kannavalyé, ou pé pa konprann dépans ki ni adan gwoup kannaval. Dakò. Mé mwen ki sé ansyen kannavalyé, man fè toujou kannaval-la, mé la, an télé-la, an pa gwoup, an sav dépans. É byen souvan, byen souvan, nou pa rann nou kont dè sa. Ou konprann ? Ni dé gwoup ka oblijé mandé lézadéran ankò 2 éwo pou pran bis-la, paske lè ou ni on gwoup a 500 moun, menm apati dè 300, a zòt sé 80, 80 moun on bis ka pran. Mé fo prévwa bis-la, mé fo prévwa osi ravitayman, fo prévwa tout sé moun-la ki la. Sé onlo, onlo, sé ke lè ou ka vwè gwoup-la ka défilé. Sé pou sa ke zòt, lè gwoup-la ka défilé, aplodi yo. Paske ni éfò dèyè sa, ni préparatif dèyè sa. Mwen té vé soulinyé on biten ankò, Jika. Vas-y. É fò nou gadé tout lé paramèt. Fò nou gadé tout lé paramèt. É sa ki enpòtan. É sé pou sa an toujou ka di, nou pa dan la divizion. Vwala. Fò nou toujou rété dan linité. Toujou. Sa trè, trè, trè enpòtan. Wi. Paske gadé bann enpòtan osi. Wi. Paske si ou vwè ni kannaval, sé paske ni gadé bann. Wi. É gadé bann ni on envestisman osi. Ou konprann ? Paske gadé bann, fò i pran vwati a'y. Bien sûr. Fò i déplasé. Wi, wi. Fò i mèt ésans. Wi. Fò i ni on òganizasion, fò i ni glasyè, fò, ou konprann sa an vé di ? A wi, mé sé nòmal. Fò i bwè, fò i manjé pandan i ka atann mas-la. Wi, wi. Ou suiv mwen ? Donk, gadé bann enpòtan osi, é an ka aplodi yo. Nou ka aplodi yo. An ka aplodi yo. Paske si ou vwè pa ni gadé bann, ében, ou ka fè mas pou ki moun ? Sé klè. Ou ka fè mas pou ki moun ? Tout òganizasion-la, sé pou ki moun ? É menm sila ki pa vini, yo ka gadé dèyè télé. Dèyè télé. Alò, nou ka aplodi tout moun. Wi, non, sé enpòtan. Alò, èske nou ni on apèl pou la répons ? Sinon, nou ka pasé avè akaz an mwen. Alo ? Alo, alo, alo ? Alo, alo ? Bonsoir. Tu t'appelles comment ? Allô ? Allô ? Oui, c'est Laura. Laura, tu nous appelles d'où ? De Baie-Mahault. D'accord, alors, est-ce que tu vas gagner ? 25e année, 25e édition. Woy, woy, Laura, Laura, ou gagné. Alò, ki sé sa ankò ? On sofa. Ou gagné sofa-la. Ah, èske ou vwè sa ? Le sofa vert, c'est pour Laura. Oui. D'accord, alors Laura. On va passer récupérer à Canal 10. Tu vas passer récupérer à Canal 10 ton sofa, laisse ton numéro en antenne. D'accord ? D'accord, je passe quand ? On va me le dire ? À partir de demain. À partir de demain. D'accord. Merci beaucoup et bonne émission à vous. Merci. Merci. Alors voilà, alò nou ka rivé si pwogram-la, hein. Ni dimanch, mé avan dimanch, alò, bon. Alò, avan dimanch, kanmenm, fò nou palé dé biten ki pasé. Wi, déja. É déja, é sa i ka vin. Alò, dépi lendi, nou an kadans, hein, paske apré nou bout pran on gran vidé ki asi le territoire de Cap Excellence, ou byen vré, dakò, é ki magnifikman pasé. Donk, nou pasé à la cérémonie d'ouverture, lundi, du Baie-Mahault Mi-Mars, é ki trè byen pasé osi, sété o Centre culturel Gérard Loquel. É mardi, nou fè déboulé spòtif anlè parkou spòtif-la a Jarry, où nou ramné pratikman 2 a 3 000 moun anlè parkou spòtif-la, sa té magnifik. Réyèlman. É nou ka kontinyé. Alò, atann, san koupé'w. Wi. Laura, ou rakwoché avan lésé niméwo a'w. Alò, rapèl tout de suite, Laura. Laura, rappelle pour donner ton numéro. Vas-y, continue. Donk, an té ka di'w kòmkwa ke nou fè déboulé spòtif-la, le parcours sportif de Jarry, en partenariat, le comité de carnaval de Baie-Mahault et Terre de Champions, bien évidemment, puisque sé èvè'y ke nou inisié lé déboulé spòtif dépi le début. Terre de Champions, prézidant a'y sé Valérie Vidal. É nou ni on travay ke nou ka fè an partenarya avè Matouba dépi on sèten tan, é Saint-Jude ki ka akonpagné nou dépi pé, é avè lèkèl nou ka inisié lé déboulé spòtif. É nou ka rèmèsyé Magali paskè sé li ki ka akonpagné nou, i ka fè on travay fòmidab avè nou, é sa trè, trè, trè enpòtan de souligner le travail que les partenaires ka fè an tèm d'akonpagneman pandan la période du carnaval, paskè dlo-la enpòtan asi kannaval-la. Dakò ? L'eau, c'est la vie. Ah oui. Dakò ? É donk, nou ké ni le Gran Mamas, sé show mode de rue. Ou ja vwè sa, Chika ? Bien sûr. Ouais, le show mode de rue. Donc, c'est des costumes qui fait la gloire des groupes d'antan. Dakò ? Les groupes de carnaval, les anciens costumes ke yo té ni, ke yo kay mèt an valè, prézanté, voilà, anlè tapi wouj, tout biten. Ou ka vwè ? Épi yo ké entèvyouvé lé prézidan de gwoup pou yo èspliké éfèktivman ki tématik a chak kostim. Yo ké ni senk ou sis réprézantasion pa pasaj, dakò ? É non, mé sa bèl. Sa lari Eutrope-Marian, Sant Kiltirèl Gérard Loquel. Fo vin vwè sa, vréman. Ça vaut le détour. É nou ni apéprè 12 gwoup ki envité asi manifestasion-lasa. É le service culturel ka òganizé sa de main de maître, hein, avè dirèktè Fabrice Pauline. Donk, nou ké ni on bo show mode de rue. É menm swa-la, par la même occasion, é lé moun ki asi, ki tibwen pi pa anba, pa Adéyé, ou ni le Paradè ki òganizé avè la Fédération Guadeloupéenne du Carnaval, hein. Sé enpòtan ke nou souligné sa, piske Adéyé, wi. Le Paradè, sé Alix Barnabo ki ka òganizé sa avè la vil de Déyé. É la Fédération Guadeloupéenne du Carnaval. Non, a pa la, sa sé Bémawo Mimas, sé dimanch, nou ké vin talè. Bémawo Mimas, wè. I sou WhatsApp, gadé. An di'w le Paradè, le Paradè. Yann, voilà. Alé. Bravo ! Ah, Yann, alò, ou konprann, donk, la Fédération Guadeloupéenne ki ka akonpagné manifestasion-lasa dépi kèlkè lanné déja. É sé vré ke sé on ti... Sa sé vandrèdi swa. Sé vandrèdi swa. Voilà. Ok. C'était juste pour faire... É dimanch ? Non, pa dimanch. Sa sé vandrèdi swa. Ou two présé, sa sé vandrèdi swa. Nou a vandrèdi swa. Ah, dakò. Donk, pandan, éfèktivman, ni show mode-la a Bémawo, ou ké ni sa osi a An menm tan. Pou lé moun ki asi Lakòt Tout Lagwadloup animé. Lakòt sou Lavan, Lakòt sou Lavan. Tout Lagwadloup animé. É la Fédération Guadeloupéenne ka òganizé sa dépi kèlkè lanné de main de maître. É avè Alex Barnabo. Donk, sa ké bon, sa ké bon. É Reality ki anba la osi, hein, Reality, Paradè. Dakò ? Ou ké ni quelques groupes de la place ki anlè ti manifestasion-lasa. C'était le petit clin d'œil. Clin d'œil, voilà. Voilà. Donk, nou ka rèvin a samdi. Samdi. Donk, fò i mèt Vilaj a Timoun-la. Vilaj a Timoun, samdi. Voilà, avè défilé des enfants, mas a timoun, ki ka fèt a Bémawo. Samdi 11 févriyé, dakò ? Apré, nou sòti asi Granm, ou konprann, an défilé de prestige le vandrèdi swa. Lè samdi, nou kay pasé on ti moman avè lé timoun, ou ka vwè, ké ni on vilaj d'animation. É asi vilaj d'animation-lasa, sé la vis-prézidant ki pran sa an men, Marie-France Gouram. É ola, éfèktivman, i kay fè lé timoun konnèt ka ki kilti. Alò, bon, byen manjé, aprann éfèktivman a jwé son a tanbou, paskè ké ni dé zatélié tanbou a mas, dakò ? Aprann sé timoun-la konfèksioné fwèt, dakò ? Avè lé ti fwéta ki la pou aprann sé timoun-la konfèksioné fwèt, pou sav kijan sa ka fèt. Ké ni on ti atélié osi asi customisation de t-shirt, dakò ? Donk, nou ka aprann sé timoun-la fè sa. Ké ni on ti vilaj akoté, adan vilaj-la, sékirité woutyè, dakò ? Avè, oh, an ka oubliyé, nou ka kriyé lòm rétèl, chyen. Avè chyen, Pierre-Guy. Pierre-Guy, Pierre-Guy. Voilà. Hein, donk, non, ça vaut le détour. Adan vilaj-la, ké ni anlo, anlo, anlo tématik. É nou ké ni osi édision Nèg Mawon, on ti bokanté Sizé. Wè, on ti koté, ké ni on animasion, lé moun ki konnèt tibwen travay ke yo ka fè édision Nèg Mawon. Donk, yo ké la avè nou, anlè vilaj-lasa. Non, mé ça vaut le détour. Réyèlman, donk, nou ka envité lé moun a enskri yo, dè kriyé éfèktivman vis-prézidant Marie-France Gouram, é enskri yo, é pou yo patisipé avè nou a ti moman-lasa, vilaj-la. Vilaj-la, sé dè 9 è jiska 12 è. É a pati dè 14 è, ké ni mas a timoun, alè on défilé dans les rues de Bémawo. Nou ké pati o stad, nou kay fè on ti lantou bou Bémawo, rue de la République, Jean Jaurès, é Commando Martinol, tout, nou ka rèmonté, nou ka rèpran rue Léonard Chalus, nou ka rèviré an stad-la. É on défilé dé zanfan, pa ni tématik patikilié, moun ka vin dégizé jan yo vlé avè timoun a yo, yo ka mennen timoun a yo, moun Bémawo, moun Lapwent, moun Zabim, moun Gozyé, moun Peti Kanal. Lé zanfan, sé on défilé ki ouvè, tout moun pé mennen timoun a yo défilé é patisipé a mas a timoun-lasa. Dakò. Dakò ? Donk nou ka envité tout moun, déja lè maten an vilaj-la, é laprémidi adan défilé-la. Ou ja konnèt, Tchika. Bonjou. Nou sav trè bien ke nou ouvè a Bémawo. Sé terre d'amour, hein. Dakò ? Alò, lè dimanch-la, aprézan, paske émision-an fini pou lé 10 minit. Ah, émision-an ja fin ? Mwen gadé, 18h11. Hein ? Alò, sa ka fèt tou ? Lè dimanch, Bémawo mi mas. Bémawo mi mas, épi nou ka atann tout moun. Dè 12 è, lè sirkui ké fèmé. Donk, nou ka di lé moun évité konsomé alkòl, pou yo pa an éta d'ébriété, pou yo pa vin rètwouvé yo adan dé sitiasion difisil. Rèspèkté lé règ de sékirité, lé règ de pwòpté, ké ni dé poubèl, ké ni dé biten pou pa mèt lé sak nenpòt ki koté, lé sak poubèl. Ké ni osi, bien évidaman, tout on dispozitif, dakò, pa rapò a lé zentruzion, pou nou pa ni pon pwoblèm avè pon moun. Donk, lé pwen d'enpak ki enpòtan, ké ni lè bis Carolus ki kay chèché moun toupatou adan laglomérasion, ké ni lè vilaj avèk Cap Excellence, lè vilaj sou la tématik sékirité woutiè, sa trè, trè enpòtan, ola, éfèktivman, dè 10 è jiska 14 è, ké ni onlo tématik ki ké abòdé sou la sékirité woutiè. É dayè pou yonn, sé yo ki ké ouvè parad-la osi. É ki ké, je dirais, ni slogan-lasa de la sécurité sur la route et la sécurité tout court anlè le carnaval de Bémawo. É nou ké ni dé group de la place, hein, Nasion a Nèg Mawon, an ka jou oubliyé, tèlman ké ni, Ké ni on pakèt group. Double Face. Épi an ka rézèvé yo on ti sipriz a la fen. Paske nou pran on ti pwen d'òd, hein, on very important mas ki kay vin défilé, ki kay vin klotiré Bémawo. É an ka, an di'w on very important mas. An pa, non, non. Woy, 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 woy. Nou ké ni, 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 nou ké ni. Dakò. Ében, lafanmi, nou ka ba nou randévou, ében, tou lé jou, an ka vin, hein, a Bémawo, nou menm nou ké a Bémawo, on pakèt lanmou. Onlo lanmou, onlo lanmou, onlo lanmou, onlo lanmou. Boudoum. Boudoum. Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou Ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès-la, sé vi-a. Annou ay. Annou ay.